สวัสดีครับ dawqcawq puq ma de. Aqyuif nymr deuq naeq-aer lawr, iqnan nar gar mawrlanq aqkaq-aer bae lawr, tsawrshir duq-eu jeq tsawrshir lawr. Teumirnae gar nymr nar, ngar oekeuv nae jawr ma lawr. Aqnymr daqyan gar daqyan ha laer hawqmya ni yawf, daqyan ni hawqmya larkeuv jawr nga lawr. Aqnymr tiqpov irkanr pawdzer ir-anr kar-euq lawr. Nymr ma yawsanr paeqzaq-anr maqaer, teugar yawf deuq-eu bae hageuf ir ma le haeq lawr. Ur daqyan lar-euq lar, ur daqyan ghawqmya lar nga iqnan nar lawr. Tiqbyan jawr nga la tiqbyan lawr. Lafkhoer lafnyir tiqbyan jawr lafkhoer-awq jawr nga. Lawr, daqyan myav-eu nga laer aqyuif nyir deuq lawr. Nar, tov lov taqbi-a lawr. Aqyuif nyir laqkhaq cawqcaer naeq-awq ngeur, cawqnoeq shaq naeq-awq ngeur nga lawr. Iqnan nar yawkuir kar nga lawr. Nar, gar shir-aq nga lawr, piq lawr piq. Laftsaf tsaf tsaf-ir-awq, laftsaf tsaf tsaf-ir-awq. Nar guiqlanq shar-aq tsaq-ar ngaq laer lawr. Guiqlanq shar ma de. Aqjeq aer aqduimaf aqyuif aqnyir bi tanq dzoer-eu gharduq mae lawr, yawqghaq navluf-anr yawzeu baw ma lawr, yawqghaq navluf-anr aqlaf tsaf khawf ngeur ma. Tiqghaq navnav-anr aqlaf maqya tafkhoer khawf ni lawr. Gar ngar tiv-aer dzaq-eu nar, aqpiq aqyawf-eu gharduq lawr, aqpiq aqyawf nae daeqka lef-eu aqyawf daefzir zirga laer khawf aer nga lawr, aqkaq nar, cawqdawq nae nar paqwaq laer aer nga lawr, aqyawf-eu aqgar daefler nae aqjox-eu ka laer gar aqjox jawrle laf laer khoer, yawnymr nymr laer-euq aqcuiv aergaq naeq-eu taef ma lawr. Aqpiq aqyawf nar, aqyawf miqcur, marmar ni nar aqyawf arjeuq arca nar lartse ma nga lawr. Lartse ma, gar nar aqyawf, aqyawf nar byanlaeq kaq-anr mr dzaq le-euq mirnae, byanlaeq laer geuf taq laf lawr. Aqyawf nar marmar-iq nar, aqyawf arjeuq arca daefle arjeuq arca nar lartse kaq. Aqyawf-eu aqda nar, sanqhuiq laer pov-a jeq lawr, sanqhuiq laer. Aqma ghaq lawnmr-aq maqpar siqnya pyeuf-ir ngaq lawr gar, jawr-eu aqyawf nyir deuq lawr. Aqpiq aqbawr aqyawf naeq-aer jawr taq-eu deuq aqyawf aqma nar, maqsiqnya nga lawr, aqda ghaq taef-aer siqnya nga. Nar-eu gar, byanlaeq kaq geufle nar, aqbawr mawrlanq-eu aqli aqyuif ghaq-anr danqdzaq le ngaq lawr aqyawf. Aqbawr mawrlanq-eu aqli aqyuif ghaq-anr danqdzaq le-awr nae teumirnae byanlaeq kaq pyeufle ngaq. Ngamaf gar mawrlanq kaq laer aer-eu, marmar ni tsawrhaq-euq tsawrmyanr-a lawr gar, pu tsov le ghaq-eu lawr. Heughaq nae sheuq-eu nae pu tsov le-euq mir-aer, aqbawr mawrlanq kaq laer teugar kur-aq. Aqyawf nar, aqyawf nar, teumiqcur aqyawf nar tanqlav tiqkhof nga lawr, tanqlav tiqkhof tiqni khof, 86 khof byanlar gar aqyawf zir jir-euq lawr. Aqyawf nar ba, aqkaq nar lawrmirmawr lawrmirmawr laer jamaeq lawr. Heugar nae oeka-euq tsawrhaq nga lawr. Lawrmirmawr nae oeka-eu lawr. Lawrmirmawr nae oeka nar teugar, heubar nae jawrle nar, uqpar kaq laer kurgar jawrle nga lawr. Uqpar kaq laer kurgar jawrle-awr nae teugar nar, buqbaq, buqbaq-anr laer par jawrle-awr nae, buqbaq-anr garnav meulmr laer khawf kur mae jer lawr ghawqmya ghaq. Arkhof lar deuq siqnya taef lawr, ngamaf lawnmr maqsiqnya. Teunar teugar nae oeka nar gar, parya paq-aer lawr, lawqma pu teugar jawrle ngaq lawr. Teugar jawrle-awr nae, teugar tiqkhaeq jawr nar gar, aqbawr mawrlanq kaq laer gar tawrle ngaq. Mawrlanq kaq laer nga laer-eu, heupu nar nymr ngamaf jawrluf heupu nar, yawshuif pu-a lawr. Arhu nar yawoer tiqpu laer jav lar gar laftav. Arhu aqjeq mirnae heulof jav nga laer nar, laftav jawr ngae-aq, pawqlawq tawq-awr nae yawsanr khof lawr lawr-aer aqpoeq lawr lawr jawr-euq mirnae, khoernar, yawsanr khof maqtawq ni Kalizaq geuf-ir ma laer geufle-euq mirnae, aqbawr mawrlanq nae gar jawrdanq baele-awr nae Kalizaq geufle-euq mirnae, arhu nar aqnymr taimeuq lafkhoer yawsanr khof heulof-aer yawqha khar tawq mawf-eu jeq tawq nya mae laer, yawsanr khof, aqduimaf sanqpaq uvlanr-eu yawsanr khof lafkhoer pyaeqtaq-awr nae maqlav banq lar khawfni, aqduimaf yawqha pu lafkhoer jawrluf-eu, aqduimaf aqkaq pawqlawq tawq-eu deuq hawr nae-euq, pawqlawq maqtawq-eu deuq tiqgar maqza jawr-a laer aer mirnae, Kalizaq geufle-eu deuq yawqha yawqha taef-aer gar pu par tsovle-euq mirnae nyiq pu laer baw-ar ngaq lawr. Teumirnae aqyawf jawrle ngae-aq gar pawqlawq tawq gar jawrle-eu mirnae laftav pu jawr nae, teugar laftav pu jawr nar, 12 khof byanni jawr ngaq lawr. Khoernar gar Kalizaq geufle-eu nar, nymr 37 khof byanlar ngaq aqyawf nymr shir aryamq lafkhoer lawr Kalizaq geufle-eu. Teumirnae aqyawf khawfni Kalizaq geufle-eu khawfni myanlar-eu mae. Lanqpoq aqjox ghae ngeur nya lawr. Tiqjeqpaq lof ghae nya. Teumirnae aqyawf nar, heugar daefka lef-eu laf aqyawf khof, 86 khof byanlar heu-aq, diqnyi maqngar lawr aqduimaf tov lof-aer yadaef keuv maqsiq. Aqyawf-euq zaqdeuq khawf ghawqmyani jawr mae. Aqyawf nar, Zaq 11 ghaq puq byan nga lawr, tiq lor maqbyan nga lawr tiq ghaq. Tov-aer ni, teumirnae ghaq puq gar aqnymr shiq ghaq daefluf nga lawr. Aqbur ngaq ghaq laer, aqli nyiq ghaq laer, teumirnae aqyawf-euq oeqpaq oeqma uiqlaeq ghawqmyani jawr mae. Aqyawf-euq zaq gar aqnymr daefluf deuq taef-aer ngaq ghaq lawr, aqbur, aqbur ngaq ghaq, aqli nyiq ghaq laer shiq ghaq lawr. Teumirnae yawqghaq navluf aqyawf-euq yawbui arsaq saq pov aqyawf mirtsaq-anr jirgov tsoeq-eu aryamq keuvlar nae, yawqghaq navluf larkeuv-awr nae ngamaf mawrlanqkaq Kalizar mur naeq-aer cawdoeq cawtov mrnaeq lar-awr laqkhaq caw caer lar, cawnoeq shawqlar-eu, cawnoeq shaqnaeq lar-eu, yawqghaq navluf-anr laqkhaq tiq caer larkeuv oekeuv lof-aer, aqkar nar-eu ba arsaq saq ngae keuvni aqduimaf tiqkawv lof-aer saq-awr nae, ir-euq lar-eu garpaer yawqghaq navluf khoertav Miqyaer-euq guiqlanq keuv-awr, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav-awr sheuqghae naeqlaf taef-a lawr. Ngaq aryamq aqyawf nae taef ma lar, yawqghaq navluf khoertav Miqyaer bosav guiqlanq ma. Bafdov-awr nae lawqbymr bae baf-a le laer ghae ma le lawr. Aqnymr bafdov le taq nga lawr. Heugar larkhawf daqkaq nar maqpar yamawr mae lawr. Iqnan nymr aryamq tiq laer paeq. Yaeqbi haw aryamq nga le. Dur-eu tsawrmyanr maqjawr-aq, mqtav ngar nymr maqngeur, ngar noeqtmq ghaq maqjav. Mqtav yawdae deuq ngaq-anr kur-eu baqdanae, mirtsaq-anr byaerdzae-awr mr khoertav jawrmawr mya. Danqbae mur aqgeu mur aqduimaf yale nga laer aernar, aqkar nawr lo or-anr diqler-eu deuq lawr gar, jeqhu le-eu gar garkawv lafyaq hawr-eu aqtiq aqyawf arbar baf nae hawr-eu saqlaq saqma zanr janr-eu deuq laer khoergar ur nae le ma de. Hawr-eu nyiq mur tiq mur-aq lo nyiq lar tiq lar nar nymr aqtiq aqyawf mawrduq tsoeq-awr nae, aqyawf mawrduq baf anr-eu gar laer can tae lar nae, hawr-eu khoerbav bavlar-eu khoertav daqyan yawqghaq navluf aqtiq-euq mawrduq maeqnan maeqnan-anr yawqghaq navlar nya mae de. Teupav lawqbymr bae le ma le, lawqbymr bae le ma le. Larkeuv ma le. Teupav jawrlar dav-aer maqsiq sher. Nar shaq-anr nga. Nar lawqbymr nga lawr, mawrlanq khaq lawqbymr lawr. Lawqbymr nar gar tiq hmq tae nyiq ghaq janr taq nga lawr.